Цымыдисаг ӕмӕ арфхъуыдыджын драмӕ. Паддзахадон дыгурон драмон театры къорд радон хатт аивадуарзджытӕн равдисдзӕн Мамсыраты Дӕбейы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Бӕтӕйы фырттӕ». Йӕ режиссер Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Аланийы адӕмон артист Хадаты Альберт. Ацы спектакль дыгурон театры къорд адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзӕн ӕртыккаг хатт. Ӕмбӕлгӕ аргъ та йын скӕндзысты театрдзаутӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Цӕф? Кай ныццавта, цӕмӕн? Слонати седзӕр биччей сӕрбора хъаугъай битарти хӕццӕ цӕвгӕй ка никкодта. Спектакль Батӕйы фырттӕ байгом кӕндзӕн дыууын цыппӕрӕм театралон сезон. Артисттӕ сӕхи бӕстон цӕттӕтӕ кӕнынц. Кӕд ӕй адӕмы рӕгъмӕ фыццаг хатт нӕ хӕссынц, уӕддӕр театры къорды архайджытӕ тыхсынц. Сӕ сӕйраг нысан у театрдзауты зӕрдӕхудты ма бацӕуын. Спектакль еунӕг архайӕг си нӕ фӕууй, фал си берӕ архайгутӕ ес. Зӕгъӕн, Батӕн ӕ фурт ма фуртти роли гъазуй Цӕллати Вова. Ма куй ма бакӕсай, уӕд ӕ хӕццӕ уомӕн дӕр ӕнцон косӕн ӕй. Ес Дигорон театри ес хъӕбӕр ӕрдзӕй лӕвӕрд кӕмӕн ӕй, еуӕхӕн актертӕ. Ма уобӕл бакосун гъӕуй идарддӕр. Ацы спектакль хистӕр кары адӕмӕн хорз зонгӕ у. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры сценӕйыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕвӕрд не рцыд. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, спектаклы сӕйраг мидис ирон адӕмы удыхъӕд раргом кӕнын, нӕлгоймаджы хуыздӕр миниуджытӕ равдисын, цӕмӕй аивадуарзджытӕ бамбарой, цы у намыс ӕмӕ лӕгдзинад. Егедерси нӕхе националон спектаклей ма Дигорон театр ӕнӕмӕнгӕ фиццагидӕр гъӕуама ӕвӕра националон спектакльтӕ. Дуккаги ба си дзурд цӕуй ӕгъдау, кадӕ, намус. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕм нуртӕккӕ сӕ еу минкъий цӕмӕ райгурдӕнцӕ ӕви цӕмӕ цӕрунцӕ, уой минкъий нӕбал зонӕн. Нӕ йӕ ном ин еу минкъий фесафтан. Ма фӕстӕмӕ нӕ историмӕ раздӕхӕн. Ма чи ӕгъдау, чи кадӕ, цӕбӕл тухтӕнцӕ, цӕбӕл дзурдтонцӕ. Адӕймаг айдагъ ӕхцайӕн конд ке нӕй. Спектакль Батӕйы фырттӕ ныры дуджы у актуалон. Адӕмы ахуыр кӕны, нӕ царды ӕнӕхъӕугӕ хъуыддӕгтӕ кӕй нӕй, ууыл. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у спектаклы сӕйраг архайджытӕй иу, Цъуккиты Солтан. Кӕд ын фыццӕгты зынгомау уыд, уӕддӕр архайдта, цӕмӕй йӕ сурӕт ӕххӕстӕй раргом кӕна адӕмӕн, уыимӕ иумӕйаг куысты фӕрцы уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ тырны. Фиццаг рӕстӕги рацӕун гъӕуй зингомау адтӕй, цӕмӕй еци фӕлгонц искодтайнӕ. Фал мӕнӕ Альберти хӕццӕ архайгӕй ба байлӕдӕрдтӕй адӕймаг зӕрдӕмӕ арфдӕр ниххизтӕй ӕма гъенур идарддӕр куд рауадӕй, е ба гъудимӕн нӕ театрдзаутӕ ка ӕй, етӕй зондзӕнӕнцӕ. Ацы театры чысыл къорд ныры онг кӕны стыр ӕмӕ ахадгӕ куыст. Цӕмӕй спектакль адӕмы размӕ рахӕссай, уый тыххӕй гыццыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хатт сын стыр ӕххуыс бакодта Боллоты Таймураз. Ма ин зӕрдӕй арфӕ кӕнӕн, кӕд дигоронӕй уӕддӕр уотӕ загъта ма, дан, е махӕн не хӕс ӕй, кай зони е хӕс не хца дӕттунмӕ е хӕсгин неке ей. Уой туххӕн ма уоми куст ес, уоми адӕймаг охери кӕнуй. Фал ӕ зӕрдӕ вӕджересуй афтид Дигорабӕл нӕ, фал Дигорон театр. Дигорон театри ӕрмӕстдӕр Дигорон театри нӕ гъӕуй. Е нӕ еугур Дигори дӕр гъӕуй. Да кай зоны Иристони. Спектаклы архайджыты ныфс ис, ацы драмӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг кӕй ссардзӕн, уый. Спектакль историон цауты бындурыл ӕвӕрд кӕй у, уый та йын дӕтты уӕлдай тых ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр уыдзӕн актуалон. Къутӕрты Айдӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.